Hop, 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 hop. Udah bang ya, makasih. Yo. Ayo bang, bang, bang. Ya. Ongkosnya. Ongkosnya. Oh iya. Lupa. Ambil bang, badannya semua. Bang, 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 bang. Apalagi? Helm, helm, helm. Helm. Lah. Cukup bentar. Cukup dulu. Berapa helm di bawah? Eh. Makasih. Ya. Ya. Terbang makan pisang, udah makan pisang lagi baik ini. Aduh, banyak banget yang makan pisang lagi nih, bukannya monyet doang apa ya. Sekian lama gue pergi di kampung gak ada perubahan sama sekali. Duh. Bro. Buset. Gelap amat ini ya. Itu kacamata lu buka. Oh iya. Buset. Mantep lu, gak sia-sia lu merantau. Iya nih, ngomong-ngomong gimana orang Ismin keadaannya? Ya, masih begini aja, Bro. Sehat? Alhamdulillah. Heran ya, ngeliat saya begini. Sepatu klimis, pakai jas, HP 2, pakai kacamata lagi. Biasa kita merantau. Aduh, sukses lu ya. Alhamdulillah begini adanya kita. Terus Yuk, kemana? ikut saya. Kemana gua? Ngopi-ngopi Ayo dah. di warung. Ayo. Yuk, bawa duit nih. Mantep dah. Ngomong gimana nih merantau? Sukses nih. Alhamdulillah Bang Depreng, sono ceweknya bening-bening bener. Sukses. Ajak-ajak bola. Kapan mau ikut? Ayo, baik gua mau kok diajak mah. Mau mesen apa no? Tukang warung. Kopi aja dah gua mah. Kopi doang. Ya, mau kopi satu po ya. Bos Breu nih yang terakhir nih. Sini cuacanya panas ya. Emang dari dulu gak di sini mah emang udah panas. Sini mah dingin. Nah, lu udah sukses lu pakai jas, pakai kacamata, HP 2. Ini duit mulu nih. Iya dong. Bang, kopinya ya. Ayo, Po. Masih, Ya, Po. makasih Pak. Tenang, kita merantau di sono. Cuaca mah cerah ini. Ini kemana ya? Sepi banget ini dah. Orang yang lewat biasa lagi orang. Siapa gitu yang lewat? Pengen ngajakin teman ngobrol begitu. Kabar si Juling sama si Ceng gimana ya? Kabar si Juling si Icang mah sehat-sehat baik, Bro. Sehat. Sehat. Alhamdulillah, ngomong-ngomong kita kangen nih, baru balik nih. Tolong panggilin deh suruh kemari. Terus lu, Iya, gua panggil nih ya. iya, Bener nih ya. iya serius. Terus lu. Iya, tungguin di sini. Bener lu ya, gua panggil Iya. lu, si Juling sama si Icang nih. Iya, Udah gua panggil ya. iya, kangen berat nih. Nah, Panas cuacanya di sini. Ling, ngapain lu buru-buru? Ikut gue, Ling. Mana? Si Bre udah pulang no. Gua diajak Udah makan pulang gua. Ayo, Makan makan. Sama Ayo lu. beneran lu. Bener ayo. Ayo. Kita dulu di jalan ketinggalan. Udah, ayo, sana yuk. Buru-buru amat sih. Ini baju lu jangan sama gua lagi. Merah, gua merah. Lama amat Bang Gilang ini manggilin Bang Juling. Buset. Pikirin ngapain nih gua ajak seneng-seneng pada orang mau nih nih. Aduh. Mana sih Cang katanya? Tahu ini gua cariin dari tadi. Udah itu begitu. Ini orang ngecak mulu. Tahu ini. Woi, Cang. Ayo ikut gua. Bre udah Si Bro udah pulang noh. Set, pokoknya mau mantep dah dia mah. Mau HP 2, pakai jas, Seriusan apa? set, kacamata, sepatu juga klimis banget. Saya mah kesal saya mah jelek banget sama dia mah. Nah, jangan Iya. begitu. Pokoknya sip dah. Udah banyak duit dia. Ah, udah ah, saya mah ngecek ah kalau Ngecak saya mah percaya pikiran saya mah. Duit setas itu. Ah, orang-orang percaya saya mah. Udah pergi-pergi lah. Saya mah ngecek ah kalau udah Bang. Mulu. Udah ah, saya mah ngecek. Ya udah nanti gua mau, udah aku mau bayar. Diajak. Itu janjian berdua. Ya kita ini ya. Kita mau diajak makan Udah, makan. udah, sana, sana. Ayo. Saya mah ngecek orang-orang. Saya mah pikiran saya mah jelek banget ke dia mah. Orang mau baik. Masih, Breng. Sama baju merah. Lu yang ngulat-ngulat gua pakai baju merah lu. Udah merah gua lu. Ah, merah juga lu, Juling. Tuh, gua panggilin tuh si Juling tuh. Bro, Ya. Eh. apa kabar? Alhamdulillah sehat. Sendirinya gimana? Alhamdulillah sukses lu sekarang. Nah, beginilah. Dari Iya. woi. Gua lihat si Brel. HP P2 ini. Iya, kita. Ini duit semua ini. Ya, begitulah kira-kira. Iya. Kacamata, jas, kagak disangke lu orang. Iya. Satu klimis. Kacamata. Iya, itu. HP udah dua, udah sukses lu, Brel. Alhamdulillah nih. Ngomong-ngomong, si Icang kemana nih? Orang kelihatan batang hidungnya. Ah, nah si Icang mah lu pikirin. Dia memang orangnya begitu. Biasa. Nih. Oh. Apa itu? Iya. Cak dari nomor. Iya. Tapi gua juga dari sore belum ngeliat dia ini. Kemana tuh dia? Iya. Berhubung kalian berdua di sini, minta tolong ya saya ya. Wah. Kita kebagian kita nih. Aduh, lumayan nih. Ini ada utang bon di warung saya nih, tolong bayarin ya. Warung. Utang gua yang bayarin, gimana sih lo? Itu kalau banyak banget lagi di tulisannya. Emang begini, Bang, utang saya di mana-mana. Coba lu marah tuh, Bleng, lu bayarin. Segitu banyaknya utang. Wogah gua. Lu manggilin sana sih lu. Keluar kota. Katanya mau begawe, dapat borongan banyak. Pulang ke sini cuman bawa utang doang, malah gua disuruh bayar utang. Gua budak ah. Jadi kagak mau nih. Udah, gua mending gua pulang lah. Lah, gimana ceritanya nih? Suwe amat tuh bocah berdua, gue minta tolong bayarin utang pada kagak mau lah. Siap.